Yeah, okay. Siyaziwa kwezandaba zokhasamba. Yancifa wena uyondincifa uzondidlala. Incife wena uzondihetha. Cifa wena uzondiphula inhliziyo yami. Yeah. Kanti ndasikathanda ndasama saziwa kwezandaba zokhahlamba. Yeah. Ngiyayithanda sithanda sami kodwa sikhoma uyangincela futhi uyandifika sithanda sami noba sekunzima hlezi undicinga zonke insuku sithanda sami noba sekunzima sithanda sami hlezi ukhona eduze kwami sithanda sami hlezi ngicinga ngami sithanda sami ngibona iifoto zakho ngibona iipisha zakho yena ngibona iifoto zakho ngibona iipisha zakho ngibona iincinga zakho ngoku ndiyahlanya ngenxa yakho fana ngathi ndiyasangana sithanda sami ngekho omunye umuntu ngaphandle kwakho sithanda sami ngoku saqala ukukhuphuka amajita ayangibona abachifa ndidlisiwe sandla sami hlezi ngoku ndabetheka ndangcobeka sandla sami ngoku ndinethwa amazimvula nditshisa ngamalanga sithema ndagodola sandla sami hlezi ndicinga ngawe sandla sami thumele malume ngoku thumele iinkomo zasekhaya sandla sami wena uyingelosi sandla sami ndakunikwa inkosi ndanikwa nguNkulunkulu sandla sami ngoku ndizolobola sandla sami sobe ndidlale ngawe sandla sami ndasebenza eGoli sandla sami sithema ndifuna ndithema ndifonela kude ubambe iingcingo zami sandla sami kudala ndikutsheka sandla sami noba sekunzima sandla sami zizohlezi ndikhona eduze kwakho sandla sami noba sekunzima sobe ndikulahla sandla sami wena ndiphupho lami sithanda sami noba sekunzima sithanda sami sizoyihamba kule ndlela sizoqala ukhuphuka. Yeah, sithina sizoyihamba kule ndlela sesiqala ukukhupheka sizobetheka seyi-two kudala ndingcubeka kudala ndisiwa mandivuka ndibetheka kusima ndifuthuluka ndihlatywa mangameva sithanda sami noba sekunzima sobe ndidlale ngawe sithanda sami sobe ndijike noba sekunzima ndosebenza sithanda sami siqala ukhuphuke sikwazi ubeka isinto etafuleni ngoku ndiyozama noba sekunzima sobe ndikushithele sithanda sami ndizoyihamba kule ndlela ndiyofeza amaphupha ami ngoku ndakhuphuka ndisuke elalini ngoku suke emthatha yoba kudala ndiyibhala kudala ndipractice kudala ndirhalela kudala ndiyibhala kudala ndipractice sandla sami noba sekunzima sobe ndidlale ngawe sandla sami bamba iingcingo zami kodwa sithanda sami sobe ndikushithela sandla sami ndakubona uyakhweleta sandla sami wena uyingelosi sandla sami ndakunikwa nguThixo emaphupheni ndizakulobola sandla sami thumile iinkomo zasekhaya ndizakutshata sandla sami. Yeah, ndibuka iifoto zakho ndibona iincingo zakho ndikwenzela i-video call sandla sami. Yebo ugade uyozala sandla sami kodwa ubambe iingcingo zami wena Nkulunkulu ndiyabonga noba sekunzima. Bazamile uxabanisa bazamile uhlukanisa but bohlulekile sandla sami wena ndiyakuthanda bazamile uhlukanisa bazamile uxabanisa bohlulekile oonondaba thandaza wena Nkulunkulu noba sekumnyama Nkulunkulu.